Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫирӗп йӗрке пиллӗкпе вӗреннинчен те пӗлтерӗшлӗрех. Сызраньти ҫарпа вӗҫев училищин курсанчӗсем чӑваш каччисемпе тӗл пулчӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар малта. Чӑваш Енри хуласенче сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗлӗшпе пурнӑҫлакан проектсене ырланӑ. Спектакльсемпе ӑсталӑх лаҫҫисем, тӗлпулусемпе ҫавра сӗтелсем. Шупашкарта ачасемпе ҫамрӑксен театрӗсен аталанӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑвашкредитпромбанк урлӑ пенси илекенсем патне уйӑхсерен илекен укҫа паян ҫитмелле пулнӑ. Анчах банк лицензине илнӗрен пенсие куҫарман. Ҫапах ҫынсем укҫасӑр юлмӗҫ паллах. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Пенси фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чувашкредитпромбанк урлӑ пенси илекенсем йышлах мар. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пӗр проценчӗ ҫеҫ. Вӗсен халӗ пенси фончӗн уйрӑмне ҫитсе заявлени ҫырмалла. Пенсие малашне мӗнле илсе тӑрассине пӗлтермелле. Кун хыҫҫӑн укҫана куҫарса парӗҫ. 1145 пенсионер ҫак ӗҫе тунӑ та ӗнтӗ. Ларура ҫавӑн пекех эмел хакӗсене те тишкерчӗҫ. Пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсен хакне патшалӑх ҫирӗплетет. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра вӗсен хакне сӑнасах тӑраҫҫӗ. 9 уйӑха яхӑн ирттернӗ мониторинг палӑртнӑ тӑрӑх, пуҫ ыратнинчен лӑпланмашкӑн туянакан эмелсемшӗн пӗлтӗрхинчен ытларах тӳлемелле. Ҫак ыйтӑва ҫирӗп сӑнаса тӑмаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Хаклӑ йышши эмелсене сутса тупӑш тӑвас текен хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ йӗркелеймен аптекӑсене ӗҫлеме ирӗк памалла мар тесе ҫирӗплетрӗ вӑл. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту 2024 ҫулччен социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантармалли программӑна пурнӑҫа кӗртесси. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Павел Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, программӑна кӗртсе хӑварнӑ ӗҫсене туллин пурнӑҫласан сахал тупӑшлӑ ҫемьесен шучӗ икӗ хут чакмалла, ӗҫсӗррисен йышӗ те сахалланмалла. Программӑри тӗп ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен 10 миллиард укҫа куҫӗ. Вӑл индустри тата агропромышленноҫ паркӗсене хута яма тӑкакланӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинче пӗрре тулли те ҫиччӗвуннӑмӗш триллион тенкӗ ытларах пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ нухрат регионсене ҫитнӗ те ӗнтӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ертсе пыракан ларура тишкерчӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Ларура пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес, экспорта ӳстерес тӗлӗшпе йышӑннӑ наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Ӑнӑҫлӑ самантсене палӑртнипе танах ҫитменлӗхсене уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр регионта ӗҫсем кал-кал пулманни пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Сӑлтавӗ – ытларах чухне проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тивӗҫлӗ тӑрӑшманни. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ӗҫе хӑвӑртлатмаллине пусарсах каларӗ. Йӗркене пӑссан уголовлӑ майпа явап тыттарасси пирки асӑрхаттарчӗ. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар Раҫҫейри сывӑ хуласем конкурсра мала тухнӑ. Конкурс йӗркелӳҫисем Шупашкарта иртекен сывлӑхпа спорт кунӗсене пысӑк хак панӑ. Уйӑхне пӗрре хулара пурӑнакансем муниципалитет шайӗнче спорт керменӗсене тӳлевсӗр кайма пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтамран 160 пин ҫын хутшӑнать ҫак мероприятие. Унсӑр пуҫне Шупашкар сывӑ апатлану программисем хушшинче те пӗрремӗш. Сывӑ ачасем, телейлӗ ашшӗ-амӑшӗ проект пӗлӳ учрежденийӗнчи апатланӑва хак пама тата ӑна улшӑнусем кӗртме май парать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Тӗрӗс апатлан, сывлӑхпа пуянлан проекчӗ ҫак конкурсрах иккӗмӗш пулнӑ. Сызрань хулинчи ҫарпа вӗҫев училищи 20 пине яхӑн вертолет пилотне вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсен хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Пӗлӳ илнӗ тапхӑрта тӳпене пӗрре мар вертолетпа ҫӗкленӗ яшсем паян кадетсен корпусӗнче вӗренекенсемпе тӗл пулчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – йӗркене пӑсмалла мар. Хӑвна киревсӗр тытсан пиллӗкпе вӗреннине пӑхмасӑрах выговор илме пулать. Ку вара училищӗрен кӑларса янипе танах. 5 ҫул вӗреннӗ вӑхӑтра кашни курсант хӑйне валли ят-сум кӑтартӑвне пухать. Ҫак рейтинг малалла пӗлӳ илме е ӗҫлеме вырнаҫма пысӑк витӗм кӳрет. Кунтан вӗренсе тухакансем вара федерацин хӑрушсӑрлӑх службине те, Шалти ӗҫсен министерствине те, сумлӑ ытти ӗҫе те вырнаҫма пултараҫҫӗ. Сызрань хулинче ҫарпа вӗҫев училищинче вӗренекенсем пурте ҫирӗп йӗрке малти. малти вырӑнта тӑни пирки каларӗҫ тӗлпулура. Залра ларакан кадетсене ӗнерхи курсантсем вӗреннӗ тапхӑрта 100 ытла хутчен вертолетпа тӳпене ҫӗкленни те хавхалантарчӗ. Ҫавӑнпах вӗсем ытларах вӗҫевпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пачӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ку вӗҫев училищин летчик-инженер дипломне 11 чӑваш каччи тивӗҫнӗ. Лейтенант ята илнӗскерсем Патӑрьел, Канаш, Ҫӗрпӳ, Муркаш тата ытти районти шкулсенче вӗренсе тухнӑскерсем. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫамрӑк лейтенантсене тивӗҫлӗ вӗренсе пӗтернӗ ятпа саламларӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшне пархатарлӑ ывӑлсем ҫитӗнтернипе тав турӗ. Ҫак усӑллӑ тӗлпулу хыҫҫӑн Сызрань хулинчи ҫарпа вӗҫев академийӗнче чӑваш каччисем тата та нумайланассинче иккӗленӳ ҫук. Вертолетпа пӗрре мар тӳпенелле ҫӗкленнӗ каччӑсем хӑйсем пирки каласа панӑ чухне залра ларакан каччӑсен куҫӗсем ялкӑшма пуҫлани, тӑвӑллӑн алӑ ҫупни ҫакна кӑтартать те. Шупашкар хулинчи Христосшӑн асапланса вилнӗ Ҫӗнӗ Ҫветтуй ячӗпе хисепленекен чиркӳ ҫумӗнчи лекотека чылай вӑхӑт тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пуҫарса яни пирки каласа панӑччӗ эпир. Инклюзивлӑ центрта сывлӑх енчен хавшак садике ҫӳремен ачасене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Шел пулин те, грант тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Лекотекӑн малашлӑхне ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Сывлӑх енчен хавшак ачасене кунта тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗсемпе психолог, логопед, дефектолог тата ытти специалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташсем тупаҫҫӗ. Лекотека сӑваплӑ вырӑнта ӗҫленӗрен кунта лӑпкӑлӑх, ҫураҫулӑх хуҫаланни тӳрех туйӑнать. Ҫакӑ та ашшӗ-амӑшне тата пӗчӗк шӑпӑрлансене ырӑ витӗм кӳрет. Сывалма, чир-чӗртен хӑтӑлма вӑй-хал кӳрет. Грант тапхӑрӗ вӗҫленнӗ май кунта специалистсем ӗҫлеме пӑрахни ашшӗ-амӑшне те, кунта вӑй хуракансене те пӑшӑрхантарать. Лекотекӑра эпир ӗҫлетпӗр ашшӗ-амӑшӗсемпе. Мӗнле килте вӗрентмелле ҫав пек ачасене, мӗн тумалла. Кунта килеҫҫӗ ачасем пӗрремӗш ҫулталӑкран та 3-4 ҫулччен. Кунта малашне йӑлана кӗнӗ занятисем пулмӗҫ пулин те ачасем выляма, пӗр-пӗринпе хутшӑнма килме пултарӗҫ. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ, кунта ӗҫлекен специалистсем ҫак ырӑ пуҫарӑвӑн малашлӑхӗ пуласса шанаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама майсем шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче театр форумӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Мускавран, Тулӑран, Ӗпхӳрен тата ытти регион театрӗсенчен килнӗ режиссерсемпе артистсем, критиксемпе сцена специалисчӗсем ача-пӑча театрӗсен аталанӑвне сӳтсе явӗҫ. Раҫҫейри наци театрӗсен «Атӑл юмахӗ» фестивальне 10 театр хутшӑнать. Казахстан Республикинчи театр халӑх юмахӗсемпе лартнӑ спектакльпе савӑнтарӗ. Пушкӑрт Республикинчен 4 театр килӗҫ. Ачасемпе ҫамрӑксем валли пысӑк гастрольсен федераци программипе Тула облаҫӗнчи ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем 2 спектакль илсе килнӗ. Аслисем валли Иван Тургенев ҫырнӑ «Бежин лук» спектакль хатӗрленӗ. Мускав, Ҫармӑс тата Чӑваш театрӗсем хӑйсен спектаклӗсене кӑтартӗҫ. Чӑваш наци драматургӗсен лабораторийӗ тата ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлӗҫ. Паян, сӑмахран, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Игорь Яцко лаҫҫи ӗҫлерӗ. Мӗншӗн вӑл Шупашкарти форум тесе патӑмӑр ӗнтӗ ҫак пӗтӗм юхӑмсене пӗрле пухса эпир ҫакӑн пек пысӑк ят парас терӗмӗр ӗнтӗ. Ку вӑл форум ячӗпе вӑл пӗрремӗш хут иртсе пырать. Ку вӑл питӗ паллӑ япала тата питӗ кирлӗ япала театрсем валли. Театрсем пӗр-пӗринпе курнӑҫмалла, калаҫмалла, вӗсем пӗр-пӗрне кӑтартмалла, хӑйсен мӑнаҫлӑхне, хӑйсен спектаклӗсене. Ҫавӑнпа та кун пек япаласем пулса иртни Чӑваш Республикинче питӗ хаваслантарать. Форум чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Ылтӑн сӑпка этнокультура форумӗ те тӗрлӗ халӑх ҫыннине пухрӗ. Беларусь, Азербайджан, Палестина ҫӗршывӗсенчен, ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ ушкӑнсем халӑх пултарулӑхне, чӗлхе пуянлӑхне мӗнле упраса хӑвармалли пирки калаҫрӗҫ. Кашни халӑхӑн ылтӑн евӗр пуян та хӑйне евӗрлӗ культура. Ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗрке, илемлӗ шӑранакан юрӑ-кӗвӗ, ташӑ пур. Вӗсене сыхласа хӑварса малалла аталантарасси паян кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ылтӑн сӑпка форум тӗп тӗллевӗ тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетсе пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашма лапам йӗркелесси, тивӗҫлӗ майсем туса парасси. Форум 2 кун хушши анлӑ йӗркепе иртрӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывсемпе Раҫҫей регионӗсенчен килнӗ ҫынсем наукӑпа практика конференцийӗсене, Ӑсталӑх класӗсемпе семинарсене хутшӑнса халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Халӑх культури вӑл халӑхӑн утӑмӗ. Малтан утӑм тӑвиччен эпир шухӑшлатпӑр, калаҫатпӑр, тӗллевне тупатпӑр. Унтан утатпӑр. Ҫамрӑксем ӗнтӗ ҫитӗнмелле. Ылтӑн вӑл пирӗн ӑс-тӑн, пӗлӳ, пуянлӑх. Ҫав тӗнчере ҫитӗнсе ӳссен вӗсем пирӗн тивӗҫлӗ, йӗркеллӗ ҫынсем пулса ӳсӗҫ тесе шутлатпӑр. Секцисем тӗрлӗ лапамра тӗрлӗ темӑсемпе иртрӗҫ. Чӑваш тӗррин музейӗнче халӑхӑн пуян ҫи-пуҫне, тӗррисене, йӑли-йӗркисемпе хӑйне евӗрлӗ культурине мӗнле сыхласа хӑварса аталантарас, наци сумне ҫӗклес ыйту тӗпре тӑчӗ. Пирӗн ӗлӗкхи авалхи тухьясене, хушпусене халь тавӑраймӑпӑр ӗнтӗ. Ҫапах та эпир вӗсене ҫӗнетсе пыратпӑр, реконструкци тӑватпӑр. Авал вӗсем пачах та урӑхларах пулнӑ пулсан йӑла-йӗркесенчен аяккалла каймасӑр эпир вӗсене тӗрӗс ҫулпа илсе пырса ҫакӑн пек кӑтартса пырасшӑн. Халӑхӑн пуян культурине сыхласа хӑварас ыйту нумай ҫынна канӑҫ памасть. Ҫавӑнпа та секцие хутшӑнса хӑйсен шухӑшӗсене палӑртакансем те йышлӑн пулчӗҫ. Хальхи ачасен ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашла пӗлекенни пур, пӗлменнисем те пур. Анчах та вӗсен аслашшӗ, асламӑшӗ, кукамай, кукаҫи вӗсен пӗлет хален. Вӗсем манса кайман ҫав чӗлхене. Тен, мӗнле те пулин пӗрлелле мероприятисем ирттерме тӑрӑшмалла. Ылтӑн сӑпка этнокультура форумне хутшӑнакансем наука конференцийӗсенче хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтусене сӳтсе явнипе пӗрлех тӗрлӗ халӑх культурипе паллашрӗҫ. Вӗсен юрри-ташшине итлесе савӑнчӗҫ, хусканӑвӗсене те вӗренчӗҫ, куравсене те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев. Чӑвашсем Раҫҫейри тӑрӑхсенче кӑна мар, чикӗ леш енче те йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫӗпе кун-кунласа пӗр-пӗринпе хутшӑнма та майне-шывне тупаҫҫӗ вӗсем. Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчи чӑвашсем ҫак кунсенче хӑйсен пӗрлӗхне йӗркелерӗҫ. Вӗсем унччен те пӗр-пӗрне палланӑ паллах. Майами штатӗнче пурӑнакансем хастар уйрӑмах. Унти йӑхташсен ячӗсем хамӑр республикӑра та, ҫӗршывра та паллӑ. Марафон чупассипе Олимп чемпионки Валентина Егорова, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Лукьянов, Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗн чӑваш пики Надежда Сандркина тата ыттисем те. Таҫта аякра, ҫичӗ ютра, ҫӗршер халӑх ҫынни хушшинче ҫӗтсе каясран Америка чӑвашӗсене тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке пулӑшать. Пӗрлӗх тӑвасси пирки вара тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Унӑн ертӳҫине Валерий Лукьянова суйларӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулӑва килнисем чун катиччен тӑван чӗлхепе калаҫрӗҫ, юрларӗҫ, чӑваш тумӗн селӗмне мухтаса ташларӗҫ, пӗр-пӗрне хуплупа тата ытти ӗҫме-ҫимепе сӑйларӗҫ. Надежда Сандркина спортсменкӑна халалланӑ кӗнекепе те паллашма май пулчӗ. Часах Америкӑри чӑвашсен интернетри сайчӗ уҫӑлмалла. Хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен малашне унта каласа кӑтартӗҫ вӗсем. Паллах, Чӑваш наци конгресӗпе те ҫыхӑну йӗркелес шухӑшлӑ аякри йӑхташсем. Тӗнче цивилизацийӗсем пуҫланнӑранпа паянхи кунччен. Ҫапла ят панӑ чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Силов хӑйӗн куравне. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Курава Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ умӗн уҫни хулара пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ. Анатолий Александрович вӑл ҫак тӑрӑхран Ҫӗнӗ Шупашкар вырӑнӗнче 13 ялтан пӗр ялӗнчен Шуркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн ӗҫӗсем питӗ тарӑн шухӑшлӑ, питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ тесен те тӗрӗс пулать пуль тесе калатӑп. Анатолий Силов курава 105 картина илсе килнӗ. Зал пысӑк маррипе 77-шне ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Кунта пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем, йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ ӗҫсем, портретсем уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш халӑх художникӗн ӗҫӗсенче тӗрлӗ патшалӑх ертӳҫисенчен пуҫласа ахаль ҫынсем таранах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫывхарнине халалласа «Ҫӗнтерӳ маршалӗсем» ятлӑ картина тӗп вырӑн йышӑнать. Куравра кашни ҫӗршыва икӗ-виҫӗ картина сӑнлать. Халӗ Катар ҫӗршывӗ пирки картинӑсем ӳкернине пӗлтерчӗ Анатолий Силов. Ҫывӑх вӑхӑтра унта курав йӗркелеме палӑртать-мӗн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарти музейра вара художник ӗҫӗсемпе кӑрлач уйӑхӗччен паллашма пулать. Халӗ вара музей ӗҫченӗсем тепӗр курава та хатӗрлеме пуҫланӑ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче историпе ӳнер музейӗнче тепӗр курав уҫӑлмалла, пӗлтерчӗ музей ертӳҫи Нина Глотова. Ӑна хула вырӑнӗнче пулнӑ 13 яла халалланӑ. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Юзюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла эсир усӑллӑ та тутлӑ пулӑ ӑҫта туянмаллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чавыча, треска, палтус, кальмар, корюшка. Камчатка пуллисем курав центри тем тӗрлӗ ҫимӗҫпе йӑтӑнса тӑрать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра куллен иртет, ҫавӑнпа та тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Хакӗ йӳнӗ мар, анчах питӗ тутлӑ, тутанса пӑхмалӑх кашнинчех туянатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май кунта пуҫласа килнисене туяниччен вӑл е ку пулла тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Ак ҫак ҫемье вара 28 ҫул Камчаткӑра пурӑннӑ. Унта мӗнле пулӑ пуррине пӗлеҫҫӗ вӗсем. Тинӗс, юхан шыв, кӳлӗ пулли. Ҫак курав вара вӗсемпе туллин паллаштарать-мӗн. Чавыча пуллине вара вӗсем пурне те сӗнеҫҫӗ. Патша пулли теҫҫӗ ӑна. Лососе тата фореле бассейнра ҫитӗнтереҫҫӗ пулсан, чавыча ҫут ҫанталӑк шывӗнче ҫӳрет. Вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Кунта вара тӑварланине те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмленине те туянма пулать. Сӑмах май, мӗн пур пулла ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Эппин ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Чавыча пуллин вӑлчине витаминсен пуххи теҫҫӗ. Б, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян вӑл. Темиҫе татӑк бутерброд ҫисе йод тӗлӗшпе талӑкри нормӑна тултарма пулать-мӗн. Пирӗн тӑрӑхра вара ҫак микроэлемент ҫителӗксӗр. Камчатка пулли курав МТВ-центр суту-илӳ комплексӗн пиллӗкмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет.